Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün balığa çıkmadık. Adil hocamla beraber teknemizin altındaki sakal deniyor. Yosunları temizleyeceğiz. Su altı çekimleri yapacağım. Temizlik işini bitirdikten sonra zıpkınla kısa bir akşam suyu yapmayı planlıyoruz. O zaman sizden bir kolay gelsin alırız. Sonuna kadar izlemeyi, like atmayı, yorum yapmayı, eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Rica ediyorum. Sizleri seviyorum. Videoda görüşürüz. Suyun altında. Evet arkadaşlar. Hazırlandım. Teşkilatımı aldım. Kazmaya gidiyoruz.
arkadaşlar, videomu izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kendi çapımızda ufak çaplı bir temizlik yaptık. Motorumun bakım saati gelmek üzere. O zaman sudan çıkardığımda tekrar zehirli atacağım. Öncelikle pisliğini, yosunları temizleyeceğim. Zımparasını atacağım. Zehirlisini atacağım. Motor bakımımı yaptıracağım. Livarımın alttan su çekmesi için altından yer açtıracağım. Şimdilik ben hem içerik üreteyim, hem bir değişiklik olsun, hem de geçici olarak teknenin suda gidişi bayağı bir sürtünme arttığı için olmuyordu. Yakıt masrafım artmıştı. O yüzden en azından dedim ufak çaplı bir temizlik yapalım, sıyıralım. Sağ olsun Adil hocam, arkadaşım yardımcı oldu. Aşırı efor sarf ettik, bayağı bir yoruldum. O yüzden ben dalış yapmadım. Zıpkına gireceğiz diye söylemiştik ama olmadı. Adil suda, ben Adil'i bekliyorum. İnşallah balık vurur. Bakalım. Tekrar söylüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yaptığım aktiviteleri videoya alıyorum. Bunu sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Destek olmak için like, yorum atarsınız. Ücretsiz abone. Eğer abone olmadıysanız ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bizi desteklersiniz. Bize motivasyon olur. Daha ne diyeyim? Elleriniz dert görmesin diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar söylüyorum. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Belki bir kamp videosunda, belki bir zıpkın videosunda veyahut da bir yakala pişir videosunda artık o günkü aktivitem neyse bunu videoya alıp sizlerle paylaşırım. Takipte kalın. Takipte kalmak için abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Hoşça kalın diyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay diyorum.